Уста долгуйа турар улуу куйаар ортотугар Төлөн күдэн иһигэр төгүрүйэ эргийэр. Үүнэр-сүтэр оттоох-мастаах, үллэр төгүрүк сирбитигэр. Үлэһит кылааһы үөрэппит үрдүк күүстээх бөлүһүөгэ. Халлаантан таҥараттан аккаастаммыт, хапытаалы алдьатарга санааламмыт. Карл Маркс эппитэ: "Уот садаҕа моҕойдору Улуу дойдуга ыспыппыт. Былаханы эрэ биэрдэ дин Былыргы дьылга хомойбута. Өрөгөйдөөх Өктөөп өрөбөлүүссүйэтэ Өлбөт төлөн сиэмэни өрө түллэн ыспыта. Арай тылга илбис буоллун дии. Аан балаһа уотунан тыыммыта. Билиҥҥи биһиги бириэмэбит Биэстэ истэр бинтиэпкэ эрэ этэ. Ыгым-ыгым ылсыыга Ыстаал тимир ынчыга Халлааны сири хамнатар Хабаран хатан тыас дорҕооно. Үлэһит кыайда, үйэ уларыйда. Уот садаҕа моҕойдор Оҕо оонньуулара буоллулар. Сир сирэйин сигилитин кубулутар. Силлиэ бурҕа ытыллыыта. Ууну уоту чаҕылханы Умса баттаан көлүйэр. Улуу модун дьүккүөр Өрө түллэн күүрүү Өтүйэ балта тыаһа Хомууна олоҕун хоһооно Холоруктуу куугунуур музыка Эттээҕи эрэ эймэнитэр Этиҥ буолан ньиргийдэ Дьиримнии дьэргийэ эргийэр Дьикти аан дойдуга Кытарбыт тимир курдук Кыыһа ыгыстыбыт ньууругар Күөдүйэр күөх төлөн көксүөрүгэр Күүстээх күндү ырыаһыттар Уйадыйбат уот болгуо сүрэхтээх Убайар сата төлөн санаалаах Хоодуот хорсун хомуньуустар Хомунна олоҕун акылаатын Үөһэ үрдүк ыырай өһүөлэрин Үнтүрүтэ сынньан түһэрэннэ Аллара ат айаҕын алдьатаннар Атыйахтаах уу курдук аймааннар Оҥорон олохтоон эрэллэрин Олоҥхо номоҕо оҥостуохха Эй, эй, эһиги бэйэлээхтэр, этигэн илбис тыллаахтар. Туруҥ, туруҥ, туойуҥ, туруҥ, туруҥ, чугдаарыҥ Мөлүйүөнтэн мөлүйүөн күүстэринэн Мөлүйүөнтэн мөлүйүөннэр мөккүөрдэринэн Хаппытаалы хабыланы алдьаттарбыт Хандаланы хаатырганы хампарыттарбыт Сүүстэн сүүс сылларга Сүһүрэн үөскээбит санааны Тыһыынчаттан тыһыынча сылларга Тыыллан тыйыс сата буолбут өйү Кыһа буолан кыырыктаабыт Кытарар илбис саталаабыт Чаҕылыйар тараҕай таас чөмчөкөлөөх Килбэйэр кэтит сомоҕо сүүстээх Улуу Ленин Уоттах кэриэһин умнуохха сатаммат. Хапыталыыстар хааннара ыгыллан Халыҥ тириилэрэ хайыннар хайыннын Баабый дохсун илиилээхтэр Баабыр хара тыстаахтар баллырҕаччы балталааҥ Күрээннээх көҕүстээхтэр Күүрбүт иҥиирдээхтэр Күөх төлөнү күксүтэн Күйгүөмнээх күөтү күөттээн Саҥа саарыстыба олохтонуутугар Сааскы сандал маҥан күн тахсыытыгар Өтөх өрө үллүбүт кунуһун Өргөстөөх тимир лэмиэх биитинэн Тиэрэ тэлэйэн эргиттэххэ Тимир тииһинэн тиниктээтэххэ Эргэ олох эрбэһинэ Эстэн сүтэн иһиэҕэ Бу буурҕа холорук тохтоотоҕуна Бу охсуһуулаах улуу мөккүөр уурайдаҕына Хомууна олоҕо Хотон кыайан таҕыстаҕына. Сир ийэ хотун сирэйиттэн Сидьиҥирбит сигилитэ сиппиллиэҕэ. Сирэйи-хараҕы сымаанньытар. Сытыы, тырым сибэкки. Сири-буору көрдөрбөккө сирилэччи үүнэн тахсыаҕа. Оччотооҕу олох олоҥхото тойуга, ырыата-хоһооно атын буолуоҕа. Минньигэс уран тыллаахтар, мичиҥнэтэр эриэккэс тойуктаахтар. Уйаҕас, сылаас сүрэхтээхтэр улуу ырыаһыт аатырыахтара. Билиҥҥи биһиги бириэмэбит биэстэ эстэр бинтиэпкэнэн тиҥийии. Хааннаах хапытаалы кытта хабарҕаттан ылсан хадьыттаһыы. Хоммууна олоҕун мөккүөрэ, холорук буурҕа ытыллыыта. Мөлүйүөнтэн мөлүйүөннэр күүстэринэн, мөлүйүөнтэн мөлүйүөннэр мөккүөрдэринэн. Кыайар-хотор илбистииргэ, кылыс болот биилииргэ. Эй, эй, эһиги бэйэлээхтэр, этигэн илбис тыллаахтар. Туруҥ, туруҥ, туойуҥ, туруҥ, туруҥ, чугдаарыҥ!